December zarhkhatnak a si bantukin sui December nih a rak chuahpimi hlawknak nan umnak hmun cio ah tlung ko seh. Keimah ka min cu Nute Ferniam Sung ka si i CCN channel ah rian a ṭuan pengmi pakhat ka si. Tuni tuzing i interview kan tuah dingmi cu Catholic Charity ah case manager rian in a ṭuan liomi Pi Van Thluai Par a si. A hmasa bik ah Uthluai tuzing ah hin nangmah le na chungkhar khar kong tlawmpal in na van kan chim kho hnga maw? Hi bantukin CCN channel he tonnak caan ṭha ka hmuh caah hin ka tampi kaa lawm. Pu Lalsan le Pi Karen Luaci an fanu ka si. Unau chuahpi pathum ka ngei. Hakha in tanghra ka awn hnu ah Rangoon University ah sianginn ka kai, MSc tiang ka si. 2001 ah Nunu nih diversity visa a hmuh i keimah le ka naupa le Nunu he tiah Moreno Valley i California kan siangbawi te sinah kan phan. Nunu nih Lai holh a um lo tikah aa harh tuk ruangah upat lei ka si cang ko i a ti. Cuticun Dallas i a ummi a ṭa a simi Reverend Dr. Van Ni sinah kan rak phan. Zarhhnih ka um hnu ah rian ka ṭuan i Tuluk dawr ah. Cuticun kan nu farual tein har tein khua kan rak sa. Cun 2005 ah South Lake Baylor ah medical assistant ka rak ṭuan. Ka u a rak phan i a rak phanh hnu in hin sianginn kha ṭha tein ka kai ṭhan kho. ESL tein kaa thawk i cuticun 2006 ah hin va ka ngei. Rangoon i um liomi Pu Jonas Thawng le Pi Ngun Chin Yan fapa Song Min Htun a si. A Lai min ah Bawi Iap. 2009 ah fanu te kan ngei i a min cu Bernice Par En a si. A si ahcun atu lio ah hin Catholic Charity ah rian na ṭuan ti kan theih tikah hin Catholic Charity hi zeitik kum hrawng in dah an rak thawk i nangmah pumpak nih tah Catholic Charity ah hin na rianṭuanpi mi tampi lakah hin Catholic Charity ah hin zeitik kum in dah na rak thawk ti na kan chim kho hnga maw? Catholic Charity hi Fort Worth hi kum 100 a si cang i Fort Worth ah hin zung cu a si. Cu a kum a saupi cang tinak si cu teh. Si, kum saupi cang. I keimah ka rak i thawknak hi cu 2006 ah khan kan pastor a rak ṭuan liomi Reverend Dr. Chung Awi nih holhlet kan herh ko, Laimi holhlet kan herh ko a rak ti i a rak kan sawm i minung panga hrawng holhlet kan rak kai. Cun holh ka rak let i mah hnu tein cun tlawmpal te kha refugee kong kha ka theih deuh i 2005 hrawng ah khan cun Kawlram mi ti lawng in hin Catholic Charity Forward nih hin an rak theih. Chin tiah an rak kan thei kho rih lo. I 2006 in khan Louisville ah chungkhar pahnih kha an rak phan. Cuticun Laimi kha duhsah tein an rak tam hnu ah 2007 ah hin minung kan herh ko, holh an herh cang, language barrier a si, holh kan herh caah an ti i Catholic Charity zung ah hin case aid a rak lawng i case aid position tein ka rak i thawk. I zarhhnih ka ṭuan hnu ah case manager na kan ṭuan piak kho lai maw an ti i cuticun ka rak sok ṭhan i case manager in 2007 ah hin ka rak i thawk. A si ahcun kum kum nga hrawng na kan ṭuan piak cang tinak si cu te. Si. A si ahcun atu ah hin ralzaam pakhat nih hin hika ram ah an rak phak tik ahhin Catholic Charity nih zeitluk tiang dah bawmhnak nan kan tuahpiak khawh i zeitiang khi dah nan kan ṭuanpiak khawh timi hi a tawinak in na kan chim kho hnga maw? Acozah nih hin refugee minung pakhat hi 1125 pek a si. Welcome money an ti i thla thum chungah hin pek dih a si tawn. A si ahcun kum khat chung ah hin tah Laimi ralzaam pakhat nih hin zeizat tluk hrawng dah zeitiang hrawng dah bawmhnak hi a ngah khawh timi hi na kan fianh kho hnga maw? Welcome money in hin upa pakhat ah khan 1125 a si. Kan bia an peh ahcun ngakchia pakhat ah hin 925 kha Catholic Charity Forward nih hin an pek. Cucun an rak phanh ahhin an bio zoh in khan mah family hi zei bantuk ah dah an kal khawh lai i mah family hi zei bantuk an si lai timi an penya i zong in khan zohchih hnu ah khan program hi tampi um i mah program chungah cun khumh a si. I matching grant timi program ah hin cun thla hnih chung kha family deuh khan lut i employment he aa tuai chih, ESL he aa tuai chih. Cun matching grant ah hin thla hnih kha bawmhnak an hmuh. Inn hlannak nak man inn man mu. Cun thla thum chung kha tangka allowance in an hmuh i cun thla thum chung kha bill an pekpiak hna, mei man ti man te kha. Cun food stamp le Medicaid kha cu sokcia kha a si i cuticun thla hnih chung te lawng kha inn man kha an pekpiak tawn hna. Mah kha matching grant i family pawl an si. I RCA kha cu single deuh kha an lut. Cun nuhmei i fa pahnih te lawng a ngeimi hei ti bantuk pahmei le fa pakhat a ngeimi lawng ti bantuk kha RCA khan an lut i anmah nih hin case management khi an ṭuai chih tawn. Case management an ṭuai lengah acozah nih bawmhnak a pekmi cu single hi minung pakhat ah 445 thlali chung kha pek a si. Cun rian an ṭuan cang i an ṭuan hnu zongah khan thlali hnu an sok ṭhan i 185 mu kha pek ṭhan a si tawn. I minung pahnih ahcun 565 tiah an tahmat minung pahnih le pathum le panga tiin khin anmah nih acozah nih an rak ṭhen cia dihmi khi a um i thlali chung kha RCA cu bawmhnak hmuh taktak a si. A hnu thlali ah khan cun rian na ṭuan tikah na ṭuan man tlawmpal te a luan sual zongah anmah nih acozah nih tahmatmi chung i a luan sual ah khan cun na hmu kho ti lo. A si ahcun atu nai i na van chimmi lakah khan program na van ti tikah khan program hi zeizat tiang dah nan ngeih i kannih Laimi nih hin tah zeitluk tiang khi dah kan i tel khawh? Cu program thawng in cun banabia ah ESL na ti tikah khan bawmhnak ngahnak ding caah ESL kai hna a hau maw? Cun a dangdang a herhmi program le bawmhnak kong ah khan aa pehtlaihnak na van kan chim kho hnga maw? A rak hau tukmi si. Refugee case assistant nih hin required a timi cu employment le ESL tindan na kai hrimhrim lo ahhin cun bawmhnak hi pek lo a si lo. Bawmhnak an pe lo cozah nih. Cun acozah nih hin ngandammi na si lai, rian na ṭuan kho lai, cun holh kha ramdang in a rami na si caah anmah Mirang holh kha na cawng hrimhrim lai timi mah tindan pahnih ahhin pakhat te tal na kai lo ahhin cun bawmhnak hi a phungmen in pek a si lo. A si hman a ṭha tuk. ESL hna cu an ram kan um tikah kannih nih an holh cu kan thiam ve hrimhrim a herhmi thil si. A ṭha tukmi tuah dingmi tuahmi dingmi rian nganpi pei rak si ve cu, kai hrimhrim ding pei rak si ve cu. A si ahcun atu ah hin Louisville ah hin Catholic Charity nih zung nan hon ti thawng kan theih tikah hin kan rak i lawm ngai. Louisville i ummi Lai miphun vialte nih lamhlat pi ah motor mawngh in kal hau ti loin inn pawng te nan kan ngeih piak caah hin kan rak i lawm ngai. Hihi ta zeitik kum in dah nan rak thawk ti kha na kan chim kho hnga maw? Louisville i zung aa rak i thawk hlan ah hin tuan ahcun Catholic Charity Forward lawng ah khan kal a si tawn, a rak hlat tuk. I cu tikah Laimi hi kan rak tam tuk i DFW area hin Louisville ah hin a tam bikmi kan rak si ruangah kan zung i rianṭuantu upa pawl nih khan proposal kha state ah khan an ṭial. State i refugee coordinator a ṭuan liomi Katrina Lyons le Medicaid i coordinator Sam Householder kha an rak ra i 2007 ah hin Louisville City Hall ah anmah Louisville City pawl le cun LISD siasiamah ṭuanvo ngia ngeimi vialte hna le cun kanmah kan zung in khan kanmah director nu Tori Cheatham hi le program manager Sandy Hanip le cun keimah cu Lai holh ka thiam caah khan keimah tin meeting kan rak tuah hna i proposal kha city zongah khan hal chih a si i refugee hi an lung a fiang lo Louisville City nih hin cun an thin a phang pah. An thin a phang pah i refugee a sining kong kha ṭha tein state coordinator nu nih khan a chimpiak hna i refugee cu legally te a rami an si. Cun free case in an si lo i US Thai case an si. US Thai case cu an chungkhat a um ciami an si caah ka hin inn an hlan tik zongah rian ṭha te a ṭuan kho dingmi an si caah cun a biapi bik in cun chungkhar hi an tam thluahmah lai caah sianginn lei hi ṭha tein rak kan tawlrel piak u tiah ṭuanvo kha a hal chih lawlaw hna i cuticun Louisville nih hin an rak let khan i 2009 ah hin cuticun zung kha ṭha te ngei loin LISD ah tlawmpal rian zungkhan te kha hmete pek a si, rianṭuan a si. Cun CCA ah khin atu i donation center i second hand dawr ah khin zung tete kha a khaan pakhat te kha an kan pek. Cun mah hnu ah atu ahcun 650 Edmond Lanes, Suite 229, Lewisville, Texas 75067 ah hin zung ṭha tein kan umnak a si. A si kan i lawm tuk hringhran lamnai te ah nan kan tuahpiak i a si ahcun Louisville i Catholic Charity nih zung nan rak honmi hi cozahpi nih theihpiakmi nan si tinak a rak si cu ti. Si. A si ah Louisville chungah cun Laimi kan tam tuk cang bantukin Laimi bawmtu ah hin Laimi Laiholh tein a kan holhpiakmi kan Laimi chungah Catholic Charity ṭuanmi hi nangmah lawng maw na si asiloah Laimi dang na hawi na ṭuanṭi hawi hna an um ve maw? Ah si, state nih khan mu atu ni kum in khan funding pakhat kha a pek ṭhan i kanmah kan zung nih khan a hmuh i Chin Family Functionist Healthy Program a si. Mah ah khan Cultural Ambassador tiah position pahnih kha hlan a si. I mah position i a kan ṭuanpiaktu cu Cultural Ambassador i Thang Chin Mang le Cultural Ambassador Ni Bor Sung an si. I anmah zeiruang dah an an herh tuk ti ahcun kanmah miphun ṭhanchonak ding ah hin tindan chimtu ding le macun community nih bochanmi minung kha an herh tuk i anmah pahnih kha an rak ṭuannak a si. Cun Laimi pathum hna nan kan ṭuanpiak inn pawng te ah kan i lawm tuk. A si ahcun ka bia ka van kir ṭhan si ahcun ka bia ka van kir ṭhan lai i bawmhnak kong kan chimmi ah khan caan tampi ah bawmhnak kong ah hin mipi sin i kan theih tawnmi cu ka bawmhnak hi tling tein ka hmu lo timi hi kan theih tawnmi si. Cucu zeitindah a si timi kha fiannak in na kan chim kho hnga maw? Acozah nih hin ti minung pakhat ah adult ah hin 1125 hi an rat ka te welcome money in pek a si. Cun ngakchia hi 925 pek a si. Family pali an si ahcun tahchunhnak ah 4100 an hmu. Mah 4100 kha an phanh ka te ah kan pek dih hna a si ahcun food stamp hi hmuh khawh a si lo. Cun an Medicaid hi an hmu kho ti lai lo. Khi caan saupi um dingmi kan si caah. Cucaah case manager timi kha zungkip ah hin an chiah hna i cuticun an phanh le cangka hin tangka hi limit in khan pek a si. A ruang cu food stamp kan sok tikah tangka zeizat dah nan pek, inn man zeizat dah nan pek timi kha hal lengmang a si. I mah 4100 kha thla thum chung lawngah pek a simi a si i Voikhat te kan pek hna ahcun zei paoh kha a khar dih hna, an pit dih, an hmu kho lo. I cucaah cun 1100 in khan tuan ah kan pek zung ahcun family nih hin an hmuh i a dang a tangmi vialte cu inn man le mei man le ti man ah thla hnih chung an i pek tiah ṭuanvo in khan zung lei in kan chimh hnu hna lawngah state i Austin nih khan CBS nih khan approve an pek hna i food stamp an hmuhnak a si. Cuticun an herh ning tein khan thla thum chungah khan inn man pek awk a herh ko timi cu inn man ah khan an tangka kha request piak a si i cun tangka tein ka herh ko a timi cu tangka tein pek a si. Hmakhat te cu an hmu dih lo, asinain thla thum chungah cun an hmuh dih hrimhrim ko. A si ahcun nanmah nih zeizat khi dah, zeitluk khi dah an ca a ṭha timi kha nan tatpat piak hna tinak si cu. A si cun kan i lawm tuk. Mah lakah cun Laimi he na ṭuanṭimi na ṭuanṭinak ah hin caan tampi ah Laimi he Laimi ciocio kan sinak cungah a zei te hi dah a har bik tiah na ruah? I Laimi lak i kan ṭuan tikah cun ti aw atu ah khan Chin Culture Ambassador ah tukum ah khan Sui Kham zong kha a rak ṭuan ve, minung pali kan si lai cu. I a har biknak ah hin cun zeitindah zei kan ti lai family pakhat ah khan tahchunhnak ah holh kha leh kha a va si hnga. Cun bia kan chim tikah ṭha tein khan an ngai ti lo i khat le khat lei biachimtu kha ngaih deuh i zunglei biachimtu kha an philh tawn tikah an ruahnak le kanmah zunglei rianṭuannak aa kalhmi khan an ruah sual tawn tikah hin personal attack a kan tuah tikah a har ngaite. I cun miphun kan sining nak ah hin kanmah miphun tein hin atu bantuk zungrian kan ngeih khawh rih lomi te hi ka ngaihchiat bikmi le ka harh bikmi te a si. A si Laimi si ahcun Laimi caah hin na ṭuannak na dirhmun in hi tuni na dirhmun in hin zeite hi dah Lai miphun nih hin tuah ve u silaw na rian na kan ṭuanpiakmi na kan ṭuanpiakmi kanmah ralzammi chung kan si ah asiloah na umṭimi Laimi hawi ah hin zeite hi dah mah te hi tuah u silaw ṭha hnga tiah saduh na kan thahpiakmi na van kan chim kho hnga maw? Laimi cu miphun aa dawmi kan si. Khrihfa kan si bantukin pakhat le pakhat hi i ṭanh hna u sih, zaanghlei cawi hna u sih. Cun holh kan i lehpiak tik zongah hin a leng ah chim ti hlah u sih. Kan kan lehnak te ah khan dih kho sehlaw pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak kha a fek cheuh deuh hnga. Cun kan ṭhanchonak ding ah hin cun pakhat le pakhat upatnak in mu i rianṭuanṭi kho hna u sihlaw a biapi bikmi cu lungrual tein le daw tein kan miphun ca hin rianṭuanṭi hna u sih timi hi ka saduhthah a si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Na rian herh tampi lakah hi bantukin na miphun hawi sinah na ṭuanṭimi na ṭuannak cheuhbaunak caan ṭha na kan pek caah hin kan i lawm tuk. Cun CCN channel cu hrimhrim nih nangmah cungah hin a hlei in kan i lawm timi kha ka van chim ta ka duh kan i lawm.